Leitlun hmunkip ihsin i rak thlirtu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, nan zaten cibai ka YouTube channel ihsin ka lo hmuak a si. Tuiṭum ahcun kan Chinmi laklawng hman si lo, Myanmar ram pumhuap level tiang ih mi langsar kan neihmi Salai Sun Ceu ih hla pakhat Mizo hla ih an sak vemi kha run thlirnak ka nei ding ih ka video a cem tiang in rak thlir dingah ka lo sawm. A hmaisa ah in rak thlirtu mipi in in theihsak dingah ka lo dil duhmi cu hitivek thlirnak lo le react kan neihmi hi hrin le hnam zawng maw, pawlkom zawng maw, ṭhekdarhnak suak seh tinak lungput thawn tuahmi a si lo ih, huatawknak suak seh ti duhnak khal a si lo ih, hitivek hi cu leitlun miphun dangdang, leitlun ram dangdang khal in an tuah ṭheumi a si. Tuihlan khalah keimah YouTube channel ah thlirnak le react pawl ka rak neih ṭheumi kha si. Curuangah hitivek react le thlirnak kan tuahmi hi khat le khat huatawknak suak ding ih tumtahmi a si lo timi kha in rak theihsak dingah ka lo dil duh hmaisa a si. Tuiṭum ih thlirnak tuah ding ih ka run hrilmi kan hla sung ih kan luh hlanah Salai Sun Ceu ih thuanthu hi malte tal run rel ta a ṭul in a um ih, hi a thuhla pawl kan theih hmaisak lawngah tuiṭum ih thlirnak ka neihmi hi tampi nan fiang phah thei ding a si. Salai Sun Ceu hi kum 1952 January ni 13 ah khan Falam peng Locom khua ah a piang ih, kum 2004 April ni 7 ah khan a nunnak a cem. Nauhak laite ihsin awnmawi duh zettu a si ih, a nu le pa hrimhrim khal an kawhhran ah hlahruai an rak si. Ziangtlukin hla a ngaina awnmawi a duh ti cu zingpit tlawngkai ding ih a feh rero lai ah lamlak ah radio in hla an rak play mi a theih cun a cawl ta ṭheu ih a ngai ta ti a si. A thuanthu hi kan u Salai B.A. Thang ih tawlrelnak thawn RFA ah seh, DVB Chin program ah seh in rak ti suahsak ih ngai thei in a um. Kan dungthla April ni 8 sun khalah Salai B.A. Thang ih in rak ti suahsak zomi Chin Net page ah ka rak post ih ngai thei in a um lai a si. Hitivekin awnmawi hla le ngainatu a si vekin kum 1972 Mandalay University phunsang tlawng a kai lai, second year a kai kum ah amai original hla rori a rak phuah thok. Cucu amai own tune, amai ir-awm suak hla rori a phuah hmaisa bik ṭum a si thu tla Vahui magazine in interview an neih ṭum ah Salai Sun Ceu in a rak sim a si. Himi amai own tune, amai ir-awm suak rori hla a phuah hlan kum 1972 hlanah kawpi hla pawl a rak ngan. A rualpi ṭha Myanmar ram pumhuap ih mi langsar hlasak thiam Shan miphun Saing Ṭhi Saing cun hla kawpi ngan aw hlah, nangmai ir-awm suak rori original hla rori ngan aw tiah thuron a rak pe ih, cuih a thuron pawl cu hminsin in cutin hla amai ir-awm suak rori a rak ngan thokmi a si thu Vahui magazine ih interview an neih ṭum ah amah rori in a rak rel a si. Cule Salai Sun Ceu hi danglam zetin anih hi hla a phuah tikah a hlathu phuah hmaisa loin a hlathluk hi a tuah hmaisa. Cuih a hlathluk a tuah ṭhehmi parah khan a hlathu kha a vun bun a si. Cumi pawl kha Vahui magazine ih interview an neih ṭum ah a rak rel. Himi Vahui magazine ih interview an neih hi kum 2001 lai ah khan a si, a rei ngawrngau nasa. Hla le awnmawi ngainatu men lawng si loin kan Chin miphun, kan Chin ram duhdawt zettu khal a si. A hlathu in kan hmu thei. Lunglennak tuah lo maw, mitthli thawn fingtlang tin tlun ka rak cuan. Myanmar ram pumhuap ih hlasak thiam milangsar Saing Ṭhi Saing thawn an kop awk lai pawl khalah a hmin hi Kawl ṭong cun ngan a har, siar a har ruangah Kawl hmin hmang mei aw ti tiang an rak forh. Asinain Salai Sun Ceu cun ka hmin hi Kawl hmin ka bun asile mi in Laimi ka si ti an thei lo dingpi. Curuangah ka pu ih hmin i sakmi Laimi, Lai hmin rori hi ka bun ding tiin a rak sim ih, kei cu Laimi ka si ruangah Lai hmin bun uh ti rori in Kawl pawl hnenah a rak sim thu amah in a rel. Salai Sun Ceu in hla album a rak suahmi pawl hi kum 1975 ah Cenat Bado timi a rak suah Kawl album in, cun kum 1976 ah Sektiya a luan a rak suah ih, kum 1976 thotho ah hin Pada Talan, Tan Talan timi a rak suah. Cun kum 1978 ah Ṭhingkhuk Tama timi a rak suah ih, kum 1979 ah A Mawi Sinsin Ding Lairawn timi thawn album hnih a rak suah. Kum 1994 ah Saing Ṭhi Saing thawn Sungphiat Laiba, Sungphiat Laibi timi an rak suah. Kum 2005 hrawngah Rak Cuan Law timi a suah ih, hi pawl hlanah Pathian hla khal a rak suah a si. Netabik a album Rak Cuan Law timi hi a suah kum kha ka vun mang ciah lo ih, in rak ngaithiam uhla a theitu pawl cun comment section lamah tla nan rak ngan thei. Cutiin kum upat hnu tiang khalah cozah hnaṭuan in innsungsang thawn, nupi fate thawn an um hnu khalah kan Laimi, kan Chin ram, kan Chin miphun duhdawt in hla phunphun phuah ih kan mipi in rak awi rerotu le kan miphun a duhdawtnak pawl hla in tilang rerotu a si. Cutiin kan Chinmi lakah rampi level ih hlasak thiam hminthang mi hmaisa a rak si ih, a hla pawl a phuah thok kum hi kum 1970, rih khat, rih hnih, rih thum, rih li, rih nga tiin kha pawl bawr hrawng kha an si. Kei lo maw, mitthli thawn fingtlang tin tlun ka rak cuan. Nunnem na liam hnu lunglen dan a zual si. Khazat kha Salai Sun Ceu ih thuhla thawi ka run rel hmaisakmi si aw sehla, tuah Mizo hla ih a sak hmaisa biktu hi run thlirnak ka nei ding ih, Mizo hla hin ziangtik kum cekci ah a suak ti cu ka thei lo ih, theitawkin ka rak zingzoi ve nain, ka suhmi pawl hin in sim dan ah Salai Sun Ceu ih hla hi a hmaisa tiin in sim ih, Mizo hla in a sak hmaisa biktu hi Lalrinmawi timi a si ih, a music khal hi a hlun ve nasa. Salai Sun Ceu a rak lar lai fang hrawngah an rak uar ve ih, a hlathluk an lakmi a si men thei tiah zum a si. I lenna ram hi han thlir la, tlang tin an mawi hluan e. Bawngvate bia thu han chah ila, A hlathu hi cu a bang aw thluh lo. Salai Sun Ceu ih hla a let ti ih ti cun a theih lo ding. A thluk lawng hi an bang aw ih, a thu cu an bang aw ciah lo. Mizo hla ih phuahtu hi pahnih an um vekin a lang ih, himi original hla a post mi kan zohnak ah composer timi ah hin mi pahnih an lang ih, C. Lalsangliana le Lalremchhunga tiin hmin pahnih an lang. A phuahtu cu mipa a si ko nain a saktu hi cu nunau an si ih, Lalrinmawi in a sak hnuah hlasak thiam mi dangdang in an run cover sawng vivo ih, asinain Salai Sun Ceu ih hla hi cu kan Chinmi hlasak thiam zohman in an run cover saltu, a sak saltu an um lo ih, a poi nasa. A hlathu a thutlangpi hi Mizo hla cun Len Ka Zuam Lo ti a si ih, Salai Sun Ceu ih hla ahcun a title a dang ve thung a si. Salai Sun Ceu ih hlaphuahmi pawl kan thlir sal tikah hmaisa lam ih ka sim zo bangin kum 1970, 71, rih hnih, rih thum, rih li, rih nga, rih ruk tiin khami kum tluan khan a phuah reromi a si. Kum 2021 ih Vahui magazine in interview an neih ṭum khalah hla a phuah rero lai thu a sim ih, cutin hla tam zet Kawl thawn Lai thawn sehla rak phuahtu a si. Cucu a si ih, himi hla ciah hi cu ziangtik kum ih a phuahmi a si timi cu kan thei lo nain, kum 1976 hlan a si ding timi cu a album a suahmi sung ihsin kan hmu thei. A san cu album pakhat ti suah ding tikah hin hla thu um hmaisa ta loin le a hla um hmaisa ta loin ti suah theih a si lo. Album pakhat ah hin a mal bik hla fing 10 um ṭheu. Himi Salai Sun Ceu ih hla a album ti suahmi sung khalah hin hla fing 15 rori a um ih, fing 15 rori phuah dingah hin thla hnih thla khat, thla hnih thla thum men ih ti suah theihmi a si lo ih, kum tel a thla tel ih duhmi a si ruangah hi a hla phuahmi pawl hi a mal bik kum khat tal cu a awh tengteng ding. Curuangah a si, hi hla a phuahmi pawl hi kum 1976 hlan a si ding ti ih kan sim theinak cu. Mizo hla in Si Lalsangliana le Lalremchhunga in an phuah kum hi teh ziangtik hrawng a si pei ti cu kan thei fiang lo. Ka zingzoih cin, ka suh cin ahcun Salai Sun Ceu a kha a hmasa zaw kang tiin in simtu an tam sawn ih, hi hla thawn pehpar in Salai Sun Ceu in a phuah hmaisa, a sak hmaisa ti hi ka zingzoih cin ahcun ka nemhnget theimi a si. Asinain Salai Sun Ceu ih a phuahmi vek cekci in Mizo hla in an lehmi a si lo ih, a thluk sawn hi an lehmi si in a lang. A thluk lawng hi an cawnmi si in kan hmu thei. Hi zawn ah Salai Sun Ceu in hla a phuah kum, a album suah kum pawl kan thlir sal tikah Falam Laizo ṭong in love song hla hi kum 1975 hlan ah a um zo timi khal kan hmu thei a si. Khakha cu theihkauhnak men si aw sehla, Falam in kum 1976 hlan ah love song hla an nei lo ti vek kha a rak um ruri ruangah cawngia ka run lut ta duak men a si. Hlanlai ahcun Mizoram ah hin awthunnak studio ṭhiṭha a rak um lo ih, hlasak thiammi hmaisa pawl tla Burma ram ah hung in album an rak tuah. Ka uar zetmi Zorok Rosangliana le Siluri ti pawl khal an album kha Rengkun ah an rak tuah. Culai san ih kan Chin music lam ih mi langsar pawl tla cu SS Band ih rak tumtu Salai Victor Zalian ti pawl kha an rak si. Mizo le Chin cu pumkhat, miphun khat, ci khat kan si tikah kan sih ci aw thluh ih kan thu le kan hla pawl khal kan thei aw thluh. Cutikah tu vekin kan hla khal cawng aw kan sahsak tawnawknak a si. Himi zawn ah zo in a sak hmaisa, zo in a phuah hmaisa timi hi a thupit rualrual in kan sih ci awk zia, kan naihniam awk zia pawl vun ruah sal rero tikah khat le khat duhdawt aw sinsin ding kan sinak tla a lang fiang a si. Salai Sun Ceu ih hla lo le a hlathluk thawn bang awmi Mizo ih a um vemi thlirnak ka neihmi cu hi hmuah in ka cemter hrih ding ih, neta ah man remcang hmaisa bik ah Pastor Za Hleih Lal ih hla Satan a duai timi tla kha thlirnak ka run nei ding. Himi Pastor Za Hleih Lal ih hla Satan a duai timi vek cekci hi Mizo hlasak thiam Ngur Thang Vela khal in a phuah ve ih, anih cun a pe tiin a hlat thutlangpi a bun ih, hi hla hi Pu Ngur Thang Vela cun kum 1988 August ni 25 sun ah Pathian ih i pekmi ka phuahmi si tiin interview-nak ah a rak sim a si. Cumi pawl tla Pastor Za Hleih Lal maw, Pu Ngur Thang Vela sawn ha phuah hmaisa sawn timi kha thlirnak kan run nei ding a si. Tuisun ni tiang tha in pe ih video ka tuahmi pawl tla i rak zohsaktu, ruahnak phunphun i petu, i rak thlir ringringtu phunpi unau pawl, nan zate parah ka lung a awi ngaingai. Nan zaten Pathian in thluasuah malsawm a phunphun lo pe cio hram seh. Ka video cu hi hmuah in ka cemter hrih ding. Nan zate parah daihnak um hram seh.